liyuzhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah dukhuli fi ibadi wa dukhuli jannati. Para jamaah pengajian yang sama-sama mengharap ridho Allah, dan mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala sudah memberikan semua jatah umur kita tanpa ditentukan oleh nasib orang lain. Manusia memiliki jatah usia yang tidak dipengaruhi oleh nasib orang lain. Ibu-ibu, bapak-bapak, lihat betapa hebatnya Allah memperlihatkan sebuah skenario. Kenapa? Karena bapak-bapak, ibu-ibu akan memahami, begitu kan? Kenapa? Manusia panjang usia bukan karena obat. Manusia dia itu kemudian hidup sampai tua bukan karena dia itu disuntik sesuatu atau dia mengkonsumsi sesuatu, bukan. Tapi usia manusia itu sudah ditentukan sampai kapan dia itu akan berakhir. Yang kata Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, ada beberapa ujian yang akan tiba ke dalam hidup kita, yaitu yang pertama adalah ujian dari sebuah kehidupan kita dan kematian kita. Itu juga ujian dari Allah. Batur ngadoa, ya Allah panjangkeun umur, dikersakeun Pak, ponok umurna. Malahan anu poho ngadoa ngadon pararanya. Ya, manehna mah tara ngadoa malahan dikersakeun, hirup we geranya. Orang yang dia ririwit panjang umurna, geuningan tinggal anu sehat dibred bu umurna ponok. Anu ieu sakitu geus didoakeun geranya ku budak-budakna, nah si bapak semeuni hese maot. Ari riwit dari jengkolot ari peke budakna ngereklekan hiji-hiji marang pilaan bapakna. Karena apa? Karena dia tidak paham bahwa ternyata ada sebuah hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, la tamutu nafsun hatta balagha rizquha, bahwa Allah tidak akan mematikan seseorang kecuali kalau dia sudah selesai rezekinya. Jadi jami mah pokona mah lamun rezekina geus beres bu, tos dugi kadinya umurna. Kada teh umurna teh nepikeun kadinya. Walaupun dia memiliki aset yang sangat banyak, tapi kalau ternyata rezekinya sudah di-stop Allah di sana, udah beres gitu. Milikna mah teh loba, pasangsara hirupna mah. Dikersakeun rezekina loba panjang umurna. Yang umurna bae boganan. Naon dia coba. Nah, ada sagala aya apa? Mobil badaknya, mobil gede, imah baradag, pokoknya baradag kabeh TV badag. Ya, badag awak. Tapi dikersakeun ku Allah teh umurna teh ponok. Cik urang teh kieu ya Allah di lembar atunya padahal di balaleunghar macing pararanjang we cenah. Terus nu mariskin kawaronok teh cek Allah teh moal bisa kitu. Kenapa? Karena kata kuncinya adalah la tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Saya menyimpulkan begini Bapak-Bapak Ibu-ibu. Mati kita tidak dipengaruhi oleh mati seseorang. Begitu aja. Dan mati kita itu tidak dipengaruhi oleh penyakit seseorang. Demikian pula mati kita tidak ditentukan oleh milik seseorang. Karena mati seseorang itu sudah ada catatan di Lauhil Mahfuznya. Sebelumnya mereka berangkat berpikiran akan berada di tempat itu dengan bahagia. Tapi di luar skenario pikirannya Allah memberikan kehendak yang lainnya. Kemarin saya ada yang nanya ketika ada acara, Pak Ustadz, apakah itu human error?
apakah itu adalah kesalahan manusia sehingga terjadi seperti itu? Jawaban saya, Allah sudah memberikan cara bagi orang itu untuk meninggal yang berbeda-beda. Ya, aya anu tabrakan, aya anu ditabrak. Urang teh geus hati-hati ngan batur nabrak urang, teh wayahna we nya. Lamun nabrak urang teh, nabrak ieu gitu. Orang kita sudah betul-betul dia itu sudah betul-betul dia sangat dia itu dijaga sekali untuk tidak sakit, dikersakeun maot mati jalikeun anak saeumaha poe makan empat sehat lima sempurna nepikeun ka sagala nu teu ngeunah wae teh di anu yang enak saja enggak dimakan saking ingin sehatnya. Tapi maotan naon tijalikeun berarti Pak di lantai 8. Ya, rupa-rupa itu. Karena juga kita tidak tahu. Nah ini catatan bagi kita ya. Makanya catatan bagi kita. Makanya barusan ada informasi di satu berita katanya. Kalau Anda mengendarai mobil, maka itu ada dua aspek. Yang pertama adalah ada yang disebut dengan diamond sleeping, yaitu orang tidur 10 detik. Dan itulah yang menyebabkan orang bisa apa? Bisa dia itu bisa celaka. Itu namanya diamond sleeping. Jadi itu tidurnya 10 detik. Kalau kita lagi mengendarai dan ngantuk berat, itu akan datang diamond sleeping ini dan itu bisa menyebabkan kecelakaan Bapak. Makanya ke pinggir. Begitu Pak. Kalau kita ngantuk, karena ngantuk ini nggak bisa ditahan. Itu 10 detik itu. 10 detik ke pinggir itu udah Pak. Itu. Ini hebatnya. Jadi ada sebuah tidur yang Allah berikan kepada manusia itu cuma 10 detik. Dan itu sudah membuat dirinya fresh kalau ditidurkan. Tapi kalau dia memaksakan, itu akan terjadi fatal dalam kehidupannya. Ini sudah terjadi. Ini data analisanya terjadi diamond sleep. Yaitu tidur 10 detik karena dia sangat capek sekali. Nah itu yang pertama. Punya apa nama? Kurang diuk dina mobil anu nyupiranana buatin kualah diberi cara begitu. Akhirnya terjadi seperti itu. Makanya Pak kalau kita lagi dari mobil ngantuk dan kepikirannya, itu cuma 2 menit juga udah cukup itu Pak. 2 menit. Itu namanya diamond sleep. Jadi lamun ibu dengan bapak lamun menuju ngaosnya jo, Ustaz leungit eta teh diamond sleep. Ya, jadi itu bisa deh kita tinggal ibu. Tapi tahan ya teh buka deh gitu kan ya. Jawab deui tapi mungkin ada paraminang. Dalam penelitian Nurshine, diamond sleep itu cuma terjadi dalam 1 hari itu 1 kali dan tidak pernah terulangi kembali kalau sudah lewat begitu kan. Dan ada kemungkinan itu terjadi tiap hari kalau dia kelelahan buat itu baik fisik ataupun psikisnya. Kemudian yang kedua ilmunya dari semua kejadian ada hikmah. Kemudian yang kedua bahwa ternyata katanya orang walaupun mahir di jalan tol jangan lebih daripada 100. Karena apa? Karena ada skenario lain yang kita tidak tahu. Ya, makanya sekarang ada SOP. Lamun mawa jelema nu lain mawa tes natong leuwih di 100 km per jam. Walaupun dia lihai. Kenapa? Karena kepiawaian seorang supir itu tetap ada skenario Allah di luar itu yang dia mungkin tanpa disadari oleh dirinya itu ternyata ada ketentuan Allah yang lain dikersakeun remna blok ya dikersakeun ieu namu gasna jadi gasna tidak bisa berkurang itu adalah sesuatu yang kita tidak tahu. Makanya dianjurkan katanya kalau bawa orang jangan lebih dari segitu. Ada di jero teh lain bawa monyetnya. Lain bawa hayam wae dibawa ngebut mabu sarua di sarada tarari kata teh. Jelema ge sarua. Jadi jangan dianggap bahwa ini ada sesuatu. Ini pelajaran yang baru Pak. Pelajaran yang baru bagi kita ya. Jadi yang pertama ada ataupun ada Sulaiman ataupun ada diamond sleep. Tidur 10 detik. Kemudian yang kedua kalau kita bawa orang, itu adalah bawa nyawa. Makanya keselamatan itu lebih penting dibandingkan tujuan itu tercapai. Itu pelajarannya yang dapat saya terima dari kejadian itu. Ya, Ibu Bapak, mudah-mudahan urang mah walau teh dicangat teh keur husnul khotimah sakitu we. Eta mah keur naon eta? Nu penting mah husnul khotimah. Ya. Ibu Bapak, sekarang kita akan ataupun menerangkan 5 poin agar orang itu beruntung. Saya tanya Pak, lamun mengbal aya lawan atau teu aya lawan rame moal?
Ya. Ini klub ini hebat-hebat pemainnya. Semua pemain terbaik dunia itu berkumpul di klub ini. Begitu masuk lapang, gaya lawan. Rame moal. Kan? Moal. Naon sababna? Hirup eueuh lawan mah moal rame. Dan orang disebut menang dan beruntung karena dia sudah bisa mengalahkan lawannya. Itu aja. Hararedak bu tinggal, tapi ternyata tidak ada lawan, tidak akan menarik gitu. Ya, sehebat apapun pemain itu, kalau dia tidak memiliki lawan untuk bertanding, maka kehebatan ini tidak akan keluar. Manusia juga sama. Kalau kita ingin menguji keimanan kita, kita harus punya lawan. Kita harus punya apa? Maksud saya lawan di sini adalah apa? Kalau sudah persiapkan lawan kita yang sangat hebat, siapa? Iblis. Muarani hirup iman lamun kaya iblis bu, lamun kaya setan. Moal, bapak kabayang, lamun urang sadunya we, tong sadunya, sa Indonesia we eueuh setanan. Setan teh ka Eropa jeung ka Amerika aja. Jadi di Indonesia mah setan teh areuh, moal nikmat, moal hidup kita akan monoton. Kita tidak akan menarik. Maka Allah sudah disiapkan menguji keimanan seseorang dan hidup kita agar betul-betul apa menarik dan tidak monoton. Juga kita akan tahu kekuatan kita seperti apa. Allah siapkan lawan. Jebret, setan disiapkan. Nabi saja itu setannya udah disiapin bu. Sampai Nabi Adam di dalam surga saja itu masih digoda oleh lawannya yaitu iblis. Adam pak tarik-tarik tinggal dengan iblis. Surah Allah teh, cik Adam wakila minha ragadan haitsu syi'tuma. Engkau cuman makan aja ini, silakan nikmati. Cuman satu yang aku minta, wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Aku minta satu, jangan kau dekati pohon. Tapi aya lawan Pak, ada daya tarik yang luar biasa. Adam disuruh menikmati semua, tetapi ternyata di satu sisi Adam disuruh ataupun dilarang oleh Allah mendekati satu pohon ini. Ini namanya perlawanan hidup. Apa yang terjadi Pak? Adam digoromil lewat istrinya Pak Abi katanya eta teh namina teh sina tangkal huldi itu kholidin, itu artinya abadi. Justru katanya kita ditipu loh. Kalau kita tidak makan ini, kita tidak akan abadi di sini. Justru kalau kita makan buah itu abadi di sana. Ku setan Pak dirojokan bojona. Nya Nabi atau Siti Hawa, ku setan dikitu sok cenah bejaan ka salaki cenah tingali naon eta teh ngaranna ge buah huldi lamun di dahar bakal abadi. Akhirnya setan menjadi lawan yang sangat hebat. Menariklah Pak, terjadilah daya tarik yang sangat kuat antara Adam dengan iblis. Istrinya ataupun istrinya memberikan anjuran untuk itu, dan Adam kuat bahwa kata Allah jangan kau dekati. Tapi terjadilah Adam tergoda, akhirnya dia mendekati pohon, dan bukan mendekati pohonnya, beliau memetik buahnya lalu kemudian dia memakannya. Ada sebuah cerita Israiliyat bohong, katanya buah itu Nabi Adam sudah dimakan, keburu dia itu sadar baru sampai sini. Saurna teh Pak, dongengna teh Adam nembe ka dieu, makanya jadilah jakun di laki-laki. Dia anu aya jakunan di dia teteh cenah buah huldi nepi ka dieu Adam. Tapi kalau Siti Hawa karena makannya sudah lebih dulu, sudah ke bawah sampai dada. Kan jadi lieur mikir kadinya nya. Urang teh ieu teh naha atuh dongeng teh dugikeun ka di aya-ayakeun. Maknya atuh Bu tinggal kacipta teh sudah memakan sesuatu lalu sudah sampai sini kemudian keluar lagi. Paling geus ka dieu mah nyakahan apa tuh? Tapi cerita itu direkayasa demikian rupa supaya orang percaya bahwa ternyata Adam disadarkan. Betul Adam itu tersadar, tapi buah itu tetap ke bawah. Dan inilah bapak-bapak, ibu-ibu, saya atau menyimpulkan, menarik tidak ada iblis Pak. Bu, menarik tidak ada setan. Hidup kita menarik tidak? Sing tarik atau si garuk-garuk? Menarik kan Pak ya? Betul, betul. Kenapa? Saya katakan, kenapa menarik? Karena kita ada dorongan, ada tarikan yang sangat hebat untuk menikmati sesuatu yang diizinkan oleh Allah. Bapak Ibu sholat berjamaah, daya tariknya teh luar biasa tuh. Urang rek tahajud eta teh nyedotna teh luar biasa atunya. Gemun kenapa? Karena kita ditarik oleh setan.
Iya tinggali suku geus karasa tiis rek hudang satengah opat dikersakeun apa eta simut di mana koer deui aneut deui nya urang teh geus lilir Bu ya teh harus narek tahajud jam sakieu eta dikersakeun yo langsung kemudian apa istrinya memegang tangan suaminya anu sok pariknik jeung utara da beda naon sababna Bu ngalah menarik hirup mah sok Pak. Kenapa? Kalau kita tidak menarik, kita monoton dan kita jenuh. Makanya Allah siapkan 5 poin. 3 ini harus kita miliki dan 2 ini harus kita hindari. Kenapa? Karena ke-5 poin ini akan mempengaruhi ternyata manusia itu beruntung dan tidak beruntung, baik itu di dunia ataupun di akhirat. Yang pertama adalah apa? Yang pertama yang harus dimiliki oleh kita adalah jiwa mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Baca dalam beberapa literasi orang yang dia itu hidupnya atau jiwanya mutmainnah cenderung dia itu sehat Pak. Saya menyebut bukan tidak punya penyakit, bukan. Punya penyakit tapi hidupnya sehat. Kenapa? Karena jiwanya mutmainnah. Jiwa mutmainnah jiwa yang tidak kotor, dia bersih. Naon wae positif eta mutmainnah. Apapun yang dia pandang, walaupun menurut orang negatif bagi dirinya tetap adalah ada sisi positifnya. Eta mutmainnah. Orang yang seperti ini cenderung dia itu lebih sehat walaupun punya penyakit. Kayak sekali deui, banyak boga penyakit tapi hirupna sehat. Boga penyakit tapi hirupna gering, eta beda. Ibu nyeri tuur keun bae Bu, salah teh we tumanina, mutmainnah, beda geus. Bapaknya ye aya naon anu karaos keun bae Pak, tong dipikiran, nu penting hate urang we mutmainnah. Kenapa? Hati mutmainnah membuat kita sehat walaupun ada penyakit. Komplikasi jalmi isumping ka simkuring, Bu. Jantungna tos diri. Ginjalna tos dicuci darah, limperna tos ngangge alat, ras dia lambungnya juga sudah dia itu memakai sesuatu yang sudah tidak mungkin dia memakan sesuatu yang menurut kita itu boleh dimakan oleh manusia. Kabayang tuh komplikasi, penyakitna bareurat, tapi dikersakeun jalmi eta dugikeun ka ayeuna tos 25 tahun aya keneh Pak. Udah 25 tahun Ustad, saya punya penyakit ini. Tapi cing teh Pak Haji, asa katinggal wae, teu aya boga penyakit. Ah Ustad, abdi mah bersih we hate. Naon sababna? Karena bagi saya dilawan pun jadi capek. Geus we urang tarimakeun kieu. Sehat Pak. Katingali jag-jag, pengajian dia selalu ikut Pak, walaupun sudah cuci darah. Cuci darahnya baru 3 tahun. Kalau jantungnya udah lama. Ya begitu. Tah Pak mutmainnah karena dia berkesimpulan begini, bade dilawan ku abdi penyakit dan geus aya geus we ditarima sakitu jawabanna teh nya bade dilawan kenapa penyakit pan geus aya geus we ditarima tinggal diubar we saya minum saya makan obat udah mau sampai kapan usia saya tidak pikirkan. Itulah hebatnya. Malahan orang yang dia menyebutkan kenapa penyakit kieu mah moal lila manehna kamari maut. Da cek maneh hendak kitu, naon wae cenah panyawa teh ieu atuh cenah moal alami. Geus nyarita kitu, Pak, nu ieu na jebat atuh ini orang yang ini meninggal dunia. Karena apa? Karena Allah sudah memberikan hati yang mutmainnah itu akan membuat sehat walaupun banyak penyakit. Tos ibu bapak, aya penyakit sok tarimakeun we. Urang Pak, kenapa? Karena kita tidak tahu penyakit ini membuat kita mati atau tidak. Makanya udah mutmainnah itu apa? Bersih. Jujurkeun dina hate. Sabab kusim kuring karaos lamun nyeri huntu wae eta teh nu aral teh lain ka urang wae, tatangga wae milu ka bawa amek sakitu we. Lamun aya tatangga nyetel lagu urang jadi milu nafsu padahal da ceuli-ceuli itu atuh Pak. Nang urang teh jadi kadenge, da ku geuring mah sagala karasa sakitu we. Nu karasa teh anu ku urang teh karasa tadina teh. Begitu orang sakit jadi semuanya terasa. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak menikmati hidup dengan mutmainnah itu luar biasa. Saya ambil contoh, bapak-bapak, ibu-ibu, lihat anak-anak. Kenapa anak-anak cenderung dia itu apa? Sehat. Karena anak hati-hatinya bersih. Budak mah moal aya hasud, lamun budak ngobrol tara aya Pak persaingan
persaingan dalam hidupnya. Dia cenderung apa? Antara satu dengan yang lainnya dia berjalan kehidupan dengan netral. Kenapa? Mutmainnah artinya netral dalam hidup. Sok turutan budak. Ngarah jaraja. Pernah Bu murang kali nyagi urang indung bapana keur loba kasusah ngobrolkeun kasusah urang. Belum pernah sugan aya budak 4-5 tahunan keur ngariung ngobrolkeun gimana ya ibu saya lagi ini gini-gini moal aya budak mah santai we sabab naon hatena mutmainnah. Makanya orang yang mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, dan dia lebih ridho. Udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah tidak memanggil manusia nanti orang yang beruntung itu kecuali yang hatinya mutmainnah. Sekali lagi bapak-bapak ibu-ibu, lamun batur beunghar keun bae cing bersih hate we. Sugan we itu meuli mobil nu anyar teh urang minimal kaagehan, teu kaagehan numpakna ge kaliwatan ku mobil eta sakitu we. Nya terus yang depan nih resep si bapak itu tinggali mobilna anyar badag geusna tinggali keun bae mah urang cing narima we naon sababna minimal mobil eta katingali ku urang wapoe beres. Tapi lamun urang teu mutmainnah capek kana otak Bu kabita teu lamun ninggal tatangi reunceup kabita teu reunceup di dieu nepikeun ka jarina 10 eusi kabehanana can gelang, can kalung, dikalawar-luarkeun, ngahaja ngalah katingali ku batur, urang teh ningali, Pak meni resep sini tinggali istri itu mah naon ni reunceup na cing baru bulicak ayang matahari teh da hurung atuh pasna siga neraka. Cek salakina teh mah tong dipikirankeun we. Naon tong kabita da buating nu itu teh can kaluar jakatna. Buating nu itu teh teu apal buatingna nganyuk. Buating eta ge warnana hungkul siga emas teh, buating eta teh beusi ngan di naon nang kumaha dipulas jadi siga emas. Urang ulah waka kitu kan we, kusnudon we, sugan we atuh. Leres lamun eta teh emas minimal urang bisa ningali toko emas unggal poe. Ya, kan ngahaja maka toko emas lieur punya geus tingalian si ibu eta. Kan alhamdulillah buricak deui, alhamdulillah buricak deui, hidup mah kitu. Betul kata Imam Ghazali, kalau kita selalu membandingkan dengan orang lain, maka kita cenderung hati kita tidak mutmainnah. Bojo banyak sok bandingkeun jeung nu batur, capek Pak. Capek. Geus nu aya. Pan ini resep ningali bedakna ge tara lesotnya nya da 13 juta atuh bedakna ge. Yang sinalipen lagi mah ni resep tim ni sabuk cuinya nya ada 8 juta. Urang dibere bedak anu 3.000 nya puguh atuh. Nya dibandingkeun nya moal ka udag atuh itu 13 juta dibere lipen anu 5.000 nya beda atuh Pak. Urang dibanding-banding anu 5.000 mah pan aya haseup gorengan ge jo langsung liur di dieu teh. Nya eta teh can tuang gorengan kerek aya haseupna Bu joliur ka dieu ngabarabay ka dieu geura jo pinah kana baju. Nah pasna nami listrik teh senang ngabarabay kana baju da bae Pak beda harga nu itu ba 2 minggu Pak teu lesot-lesot 28 juta lipstikna mata hese rek wudu da sieun lesot pieuna. Urang mah alhamdulillah eta membandingkan itu luar biasa mutmainnah sehat katinggal. Walaupun Bapak Ibu ada penyakit mutmainnah syokra, cobian ya. Ini terapi luar biasa. Ini Pak 5 poin ini dipakai dalam self terapi itu, yaitu menterapi orang-orang yang punya masalah dalam kehidupan. Yang kedua, poin yang kedua adalah apa? Ada sebuah cerita. Suaminya dipesenin mangga oleh istrinya. Pak, nanti pulang bawa mangga ya. Dan sarogena teh Bu, da sieunnya lamun teu mawa. Akhirnya si suaminya cari kebenaran usum kerte usum buah teh. Akhirnya dia cari kemana-mana dan dapatlah mangga. Bawalah dia 2 kilo. Beli 2 kilo. Dah hargana ge mahal keneh sabab non kerte usum. Dibawalah mangga itu. Begitu mangga itu dibawa, dipesek ku bojona, jebret. Begitu dimakan ternyata hasil. Istrinya marah. Nasna meuli buah teh nu hasil. Suaminya hebat. Dia tidak marah Pak. Tapi suaminya begini. Wahai istriku yang tercinta. Engkau marah kepada siapa sayang? Ya itu istri bagus, suami bagus tuh Pak. Namun makan di hadina lagu Aisyah.
Kalau Aisyah marah, Rasul itu mencubit hidungnya. Begitu. Jadi kalau Aisyah marah itu oleh Rasul, aku cubit hidungmu. Dikitu tah. Dikitu pak. Eta teh turun amekna. Lamun bojo nuju ngamek, dikitu turun amekna. Asli eta dina laguna kitu, da emang dina hadisna ge kitu gitu kan. Ya dina hadisna ge emang kitu. Jadi dicubit oleh Rasulullah hidungnya dan itu akan turun marahnya. Lain dipencet beda di Pak. Dipencet dan dicubit beda. Adi dicubit mah ieu mah dipencet Pak beda dari eta mah. Nya, eta mah ngaluarkeun leho eta mah. Bisi pamajikan keur ngamak cicik gitu. Entong eta mah bakal beuki nafsu. Ini gini Pak. Nah, dia turun marahnya. Hasil sebuah riset dalam anatomi tubuh manusia, ada organ-organ kalau dia itu disentuh itu akan menurunkan tingkat kemarahan seseorang. Yang pertama adalah hidung. Oh, yang pertama hidung, yang kedua adalah ubun-ubun. Makanya begitu marah Siti Aisyah dicubit hidungnya dan beliau disandarkan lalu diusap oleh Rasulullah kepalanya. Itu luar biasa. Mun bojo ngamek pencet ieu na. Ya, pencet ieu na. Tah, kita pan geus mau bisa ngamek Pak, da ngap-ngapan gitu ya. Nah, begitu sudah dipencet, simpan di sini lalu diusap. Nah, kenapa? Wamsah rosaha yalin kolbuha. Kalau istri sering diusap ubun-ubunnya akan jinak hatinya. Itu gampil. So, ilmu tinabi. Bisi pamajikan telingas sering diusap mun-munanana Pak. Sok geura lalineuk hate. Insyaallah. Pokoknya mah kitu. Mun bojo hayang kamu usap mun-munana. Leungit eta teh langsung. Pak hoyong kamu set ieu na langsung leungit moal teh. Pak hoyong sate marani set leungit tah pokona lah leungit teh. Ya. Tah tempo bojo ngajakan sare entong diusap bisi leungit. Pak pinter-pinter we Pak jeung bojo pokona namanya. Kenapa Bu? Karena istri itu seperti itu. Akhirnya apa? Beliau marah lalu istrinya atau suaminya bertanya, "Engkau marah kepada siapa? Wahai sayangku?" Engkau marah ke pedagangnya, ke pembelinya, ke petaninya, ataupun kepada Allah. Apakah engkau marah karena memakan buah ini, mangga yang masam ini? Engkau marah kepada penjualnya? Tidak ada dalam pikiran penjual untuk menjual barang yang jelek. Kalau dia itu betul-betul penjual yang jujur. Tidak ada. Moal aya nu dagang hayang ngajual Bu, da teu apal atuh nu dagang ge. Maknya ayeuna bun meuli nya bunya ieu, bapak meser 2 kintal jualeun biasaan kabehanana. Nya, biasaan dikeresak anu biasaan teh nu amis, ari sesana teu apal. Apakah sisanya bisa semuanya manis atau tidak? Kenapa? Karena dalam satu pohon, kata Allah dalam Quran surat Az-Zariyat, dalam satu pohon maka akan muncul buah yang berbeda-beda. Nu ieu mah amisna sakieu, nu ieu mah amisna sakieu, eta teh dina satangkal. Pak, itu di dalam satu pohon, dalam satu batang bisa saja rasanya berbeda-beda. Apakah engkau marah kepada pembelinya, suamimu? Istrina teh bisa ngajawab. Ieu teh amek kasaha atuh. Cek salakina teh sok terangkeun ieu teh. Ari mama teh amek kasaha, ibu teh amek kasaha, bunda masak kepada siapa ini? Kalau engkau marah kepadaku, saya juga tidak tahu katanya. Kata suaminya. Sugan teh ieu teh. Si mangga teh teu haseum. Da apal haseum mah moal dibeli atuh sing teh. Da teu apal mah nya ku bapak teh kudu kabehanana diasaan. Nya akhirnya si istri pun dia menghulang. Apa ya menghulang bahasa Indonesia? Ya, non bahasa Indonesia ngahulang Pak. Apa? Beda deh, ngalamun beda. Iya mah ngahulang we. Nanti hesekna dibasakeun dayanya ya. Akhirnya istri itu dia menghulang. Udahlah menghulang aja. Ya. Karena emang sulit. Nah, akhirnya si bojona teh ngahulang kieu. Ya saya marah kepada siapa? Suaminya nanya lagi, apakah engkau marah kepada petani? Yang dia itu juga tidak ada pikiran. Dia tidak tahu bahwa pohonnya itu akan berbuah, buahnya atau mangganya asrap. Padahal Pak anu ngebona ge geus dipupuk, geus dibere naon sagala. Sekarang pertanyaan, istrinya kemudian dia tidak. Berarti Anda
sedang marah kepada pencipta pohon itu, Allah. Paham maksud saya? Paham bunyi? Rek amek kanu ajual, rek amek kanu meli, rek amek kanu melak. Atau Anda marah kepada semua yang menciptakan itu. Gabruku bojona Pak. Nu tadina rek amek, nu tadina naik itu. Akhirnya dia dipeluk suaminya dan dia menangis. Apa yang terjadi? Allah mengatakan kalau orang tidak qanaah, maka dia akan berefek seperti itu. Ini adalah sebuah konsep nomor 2. Kalau ingin beruntung, maka qanaah. Ibu aya solusi itu. Lamun meuli buah terus hasil aya solusi. Dan digumaha? Ya, kalau kita beli buah kemudian masam, tidak perlu marah Pak. Kenapa? Karena kemarahan kita tidak jelas kepada siapa. Udah aja, lamun teu lamun kurang teu dirujak, sok aya nu cara nu lain. Minimal bikeun ka jalmi nu keur nyiram. Neangan, Bapak sok bisa anu nyiram di lembur eta. Teangan, bisa peryogi buah nu haseum, naon margin abi tos meser 2 kilo ya. Bisi ibu peryogi pasihkeun. Ternyata kudu nyiram mah nu haseum ge dituang, Pak. Tah eta nu disebut qanaah. Qanaah artinya tidak marah dulu sebelum dia mencari apa di balik ini. Itu qanaah. Kalau ingin beruntung hidup, begitu Pak. Nomor 2. Qanaah. Paham Bu? Teorinya Pak ya? Ini sebetulnya mudah gitu kan. Tapi teh hese meraktekeunana. Lalawora. Model urang, bapak-bapak, ibu-ibu, urang nuju badminton Pak. Terus eleh, da anger ngaganyel hate teh. Naon? Cenah da ieu mah, da lain ieu mah. Alasanna teh aya we, da ieu mah asal ngesang we. Padahal dina hate teh ngagenuk. Ya, anger we alasanna teh asal ngesang we ieu mah cenah. Da tadina ge cenah lah moal main. Tapi jalmi teh ngagenuk hatena karena apa? Karena dia belum siap untuk menerima sebuah kekalahan. Inilah yang kedua. Kunci keberuntungan manusia yang kedua ada di mana? Qanaah. Yang ketiga, ini yang harus dimiliki oleh kita. Ibu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Pak, beliau menyampaikan kalau ada seorang ataupun binatang yang dia ada induknya, lalu kemudian anaknya ada di bawah kakinya dan itu akan terinjak, maka si induknya itu mengangkatkan sukuna, ngerasi anaknya teu katincek. Kata Allah dalam hadis qudsi, ya Muhammad, wahai Muhammad, itulah diantara berapa ribu rahmatku aku kasih kepada orang, yaitu dengan cara apa? Dia akan mengangkat kakinya untuk tidak menginjak anaknya. Berarti yang ketiga adalah rahmat Allah. Kalau orang ingin beruntung, maka kita harus dengan dekat rahmat Allah. Kalau orang jauh dari rahmat Allah, maka hidupnya tidak akan beruntung. Ustadz, di mana ada rahmat Allah? Kenapa? Karena kata Rasulullah, la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga illa kecuali dengan rahmat Allah. Masuk surga bukan dengan amal kita, Pak. Bu, lebet ka surga lain ku amal urang. Amal mah teu ngajamin asup ka surga. Anu ngajamin asup surga mah ku rahmat Allah. Lalu di mana kita harus mendapatkan rahmat Allah agar amal-amal kita betul-betul dapat mensurgakan kita? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan kepada kita, yang pertama adalah Bapak Ibu, yang pertama rahmat Allah diberikan kepada orang yang pertama dia selalu beristighfar. Lamun aya dosa tong di pikiran, mending istighfar we ka Allah daripada di pikiran capek karena otak. Kenapa? Karena sekarang banyak gangguan jiwa karena dia memikirkan dosanya, Pak. Padahal dosa mah tong di pikiran, mending tobat ke Allah, istighfar. Astagfirullah, man lazimal istighfar. Barang siapa yang dia merutinkan istighfar kepada Allah, maka oleh Allah akan dibukakan pintu tobat bagi dirinya. Udah, itu yang pertama. Rahmat Allah diberikan bagi orang yang dia bertobat. Istighfar ke Allah. Ya, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Dugikeun ka dina hadis Pak, punten bunya dina hadis aya jami dosa cek Allah teh sok ku kaula dihampura, dosa deui dihampura deui, dosa deui dihampura deui cek Allah pakuat-kuat we cenah. Apakah aku yang berhenti memaafkan dia ataukah dia yang berhenti untuk tidak dimaafkan? Artinya apa? Selama kita beristighfar kepada Allah tong sieun Pak, Allah mah tetep bakal muka tobat urang.
Ustad atuh kumaha abdi teh rutin cenah ieu teh sok da Allah ge rutin ngahampura urang Pak. Punya. Da Allah ge rutin ngahampura urang. Kenapa? Karena Allah itu Maha Rahmah. Dia itu Maha apa? Maha kasih sayang dan Allah tidak akan mencabut rahmatnya dengan cara bagaimana? Setiap orang berdosa dihampura. Dosa deui, hampura deui. Dosa deui, hampura deui. Pertanyaan saya, sanu bosan? Bosan urang, bosan Allah, Pak. Dan cek urang geus capek cenah bosan ya menggawe dosa. Akhirnya apa? Kata Allah, aku akan menemukan hambaku dia bosan melakukan dosa. Kalau setiap dosa aku ampuni orang itu. Tak iya hebatnya. Iya nu disebut rahmat Allah. Itu nu kahiji, nu kadua. Ya, rahmat Allah disimpan di mana? Rahmat Allah ada di mana? Di majelis ilmu. Barang siapa yang dia itu berada di majelis ilmu, maka oleh Allah turunkan rahmat kepada dia hatta yakhruja sampai kita bubar. Kita lalawara, Pak. Itu dak kurang ngariung di dia mah Pak mau nyababkeun ka surga nu nyababkeun ka surga na mah kenging rahmatna sakitu nang pertanyaanna ibu ayeuna di dieu sajam jeung bapak kira-kira aya rahmat teu wangsul deui ka urang kenapa karena apabila niat kita untuk mendapatkan ridho Allah ku Allah dilungsulkeun rahmat hatta yakhruja sampai dia itu keluar dari sini begitu bubar rahmat Allah di stop heula lami di dieu mah Pak rahmat teh aya. Nah, karaos teh ku ibu. Aya Bu, tinggal di dieu mah. Nunutan we nikmat. Eta rahmat Allah teh. Ya. Di dieu mah ngalamun we moal kapanggih. Sok aya teh di dieu nu ngalamun, da moal kapanggih di dieu. Tapi lamun di imah ngalamun sorangan kapanggih ku pamajikan. Pak keur ngalamunnya. Nya, naon katingali ngahulang, tapi di dieu mah ngahulang ge moal kapanggih. Boa nu mana nu keur ngalamun. Naon sababna? Ku Allah ditutupan ku eta carana menutupi kelemahan orang itu salah satu rahmat Allah dan kita berada di majelis ilmu itu mendapatkan rahmat Allah sampai kita keluar dari tempat ini. Mata wayahna we. Tah ieu mun sangkeul-cangkeulikeun bae aya rahmat di Allah. Sok nuntut dangunya, sok teu naon. Da ngaji mah teu kudu formil teh sok ibu bari naon ruha lehe sok nu penting mah nikmat di dieu bari ngalaleueut sok naon we sok da behe pas mah di dieu mah bisi ayat gorengan sok tuang bisi ayat teu tuang keun ustad mah tong dipikiran. Nah Bu rahmat Allah itu yang kedua di sana yang ketiga di mana ya Allah atau ya Rasulullah rahmat Allah diturunkan pada saat Anda ikhlas mengurus keluarga Anda. Jadi lamun urang ngurus keluarga dengan ikhlas rahmat Allah dilungsurkeun. Punten Pak, matak Bapak lamun kaluar kesang pikeun nganapakahan keluarga kesangna dihitung eta teh hiji rahmat. Ngucuk di Pak, kesangna ngoprot ka dieu. Salaki katingali ngoprot kesang. Keur naon didamel keur nutupan kahirupan keluargana saur Rasulullah orang ini akan diampuni oleh Allah dosanya dan orang ini mendapatkan rahmat Allah. Yang ketiga itu ngurus keluarga kenging rahmat. Nu kaopat ibu nu kaopat ngurus budak eta teh kenging rahmat. Nu tadi mah keluarga nganapakahan ieu mah budak diurus ku urang eta teh kenging rahmat Allah nikmat kana hate naon sababna karena kita tidak tahu bahwa apa yang akan kita lakukan ini dari mana sumber pahalanya ada kemungkinan sumber pahalanya dari rahmat Allah itu mata Bu punten banyak Allah mah hebat ka urang masihan ka urang naon peluang-peluang untuk berbuat kebaikan itu tanpa kita meminta sebelumnya. Ustaz didoakeun mudah-mudahan sadayana dina subuh ayeuna kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Tah ibu eta tilu nya orang ingin beruntung satu jiwanya harus mutmainnah, dua jiwanya harus qanaah, tiga jiwanya harus rahmat. Dan dua harus dihindari. Yang pertama adalah apa? Ya Rasulullah, nasihati kami agar kami menjadi orang yang beruntung. Kata Rasul, la tagdob, jangan marah. Apalagi ya Rasulullah, la tagdob, jangan marah. Apalagi ya Rasulullah, la tagdob, jangan marah. Rasul menyampaikan, orang yang pemarah itu, orang itu tidak akan beruntung. Sakit itu simpel. Rasulullah nasihati saya agar saya beruntung. La tagdob, tong amak. La tagdob, tong amak. Latak dok tong am Rasulullah datu itu pi amakeun keun bae cing sabar
Naon antara amek jeung henteu dasar wakene gitu-gitu keneh. Kenapa? Karena marah itu dari sesuatu yang sudah terjadi. Sok ibu rek dicokot teh geus kajadian, mata tong ngamek Pak. Dina rumah tangga ge sami, latagdob tong amek. Naon sabar geus kajadian. Urang cing sabar. Bapak juga dalam usaha latagdob, jangan marah. Kenapa? Karena sudah kejadian. Kalau belum kejadian itu nggak mungkin Rasul menyampaikan latagdob. Dan saya mengelola ini luar biasa Pak. Untuk menjadikan batin yang damai. Itu poin yang pertama. Tong amek sakitu. Tong amek. Naon dah hirup api kakesleun atuh Pak atuh. Jeung hirup api omongeun sakitu Mata lamun hayang sukses kudu loba diomongkeun. Nya. Coba gerak, nepikeun ka ieu mah sa-RT apa manehna berarti teu sukses. Tapi lamun pada ngomongkeun sukses eta mah rek sukses di mana we Bu? Tetapi apa? Karena emang manusia itu disetting oleh Allah untuk seperti itu. Ibu, Bapak alhamdulillah kamari jebret hujan, nyararita kabeh jelema. Sebenarnya hujan teh teung-teungeun, walau teh tinggal dibere hujan ngomong. Ayeuna teu hujan kamari lila ngomong keneh, hayang naon atuh ieu teh? Senang kereke hujan 2 poe geus banjir, tinggal tong nyalakeun hujan. Dah hujan rek sapoe ge gampang Pak rek banjir. Nabi Nuh saja itu tidak pernah ada turun hujan. Itu airnya jadi banjir dari mana? Dari bawah. Kenapa? Karena air datang bukan dari atas tapi dari bawah. Itu terjadi pada zaman Nabi Nuh. Kita mau tetap marah dengan ketentuan ini? Tidak perlu. Atau saya bapak-bapak ibu-ibu, tong amak ku kajadian ayeuna nya. Nggak saya urang tarimakeun keun bae. Lamun aya jelema nu dolim ka urang keun bae ku Allah dibalas dolimna. Nu penting mah urang tong amek we. Sakali deui ti simkuring. Walaupun kita pekerjaan sudah di stop, walaupun kita usaha sedang stop, bapak-bapak harus yakin kalau tidak marah rezeki Allah dibuka bagi kita. Kartos keun bae sakola mahal ge punya. Nu penting mah rezekina dibuka. Daripada sekolah murah tapi rezekinya itu dibuka ku Allah. Udah nggak apa-apa. Ngaji mayar tuh. Ngaji mayar tuh. Teu. Kabayang kusim kuring lamun pengajian mayar. Teu mayar wae Pak, teu mudahin, tidak mudah untuk datang ini. Mendatangkan jamaah itu tidak mudah. Kenapa? Karena di sini sudah tertanam apa? Satu nilai kasih sayang. Ibu bapak geus resep kana tolabul ilmi mah di mana we di udag sakitu we. Tok, manya ieu teh ka surga nya. Mata kusimun ngidoakeun cing ka salurga babari. Tenaga urang keur naon? Resep nyiar ilmu. Terakhir kata Rasulullah, wala khaufun walahum yahzanun. Hidup jangan banyak takut. Karena kalau dia banyak takut, itu tidak beruntung dalam hidupnya. Tong loba kasieun hirup mabuk. Tong loba kasieun hirup mapa. Urang sangakeun we kejadian naon we bakal terjadi agar kita beruntung, kita tidak perlu takut. Saya contohin. Ini maaf ya, saya minum ini. Yakin di sini ini bersih? Tidak tahu. Desim kuring teh apa? Tadi dibuka, ditutupan teh ngarah naon? Ngarah ieu teh penyakit, ngahaja desim kuring dibuka. Kenapa? Ditutup dan tidak ada masalah. Karena penyakit kalau sudah diizinkan oleh Allah, baik bersih mau kotor, itu tetap kalau sudah diizinkan seperti itu. Sakapeung aya nu gelo. Dahar urut anjing. Anjing Pak lagi makan, atau direbut ku nu gelo. Anjing teh ngahulang, cek anjing teh gelo. Nya, tapi dimakan dia, da teh tingali nyeri beuteung atuh. Padahal teh urut anjing. Itu bekas anjing dimakan anjing, dimakan ataupun direbut ku manehna, dimakan oleh dia. Lempang we Pak, geus dahar eta teh. Da teh katingali nyeri beuteung, nguliat beuteung henteu. Kenapa? Sabab urang teu apal nu gelo teh nyeri beuteung jeung henteu. Tapi kan kita tidak tahu Bu. Kenapa? Karena kotor dan tidak kotor tidak menentukan orang itu ada penyakit. Saya minum aja begini. Bismillah we ka Allah. Mata kamari kusim kuring diterangkeun. Bisi dokter, perawat ataupun medis nyuntik urang divaksin teu make bismillah, urang nu bismillahna. Naon sababna? Ngarah Allah ngalungsurkeun manfaat. Bismillah Allahumma robban nasi mudhibal ba'si isfi anta syafi. Nah ustaz beut ngadoa eta bisi we nu nyuntikna teu make bismillah. Urang nu make bismillah. Mata ieu ge sami Pak, da teu apal Bu ieu sehat jeung henteu. Atos we leut bismillah. Kenapa? Karena tidak boleh ada rasa takut dalam hidup kita. Nikmatnya
sok ibunya tong seueur kasieun nya, kacaroge tong loba kasieun, bapak kabojo tong loba kasieun, kabudak tong loba kasieun, rezeki urang tong loba kasieun. Ngarah hirup urang beruntung. Yang tidak pernah beruntung adalah kalau dia dihinggapi rasa takut yang berlebih dari sesuatu yang belum terjadi. Inilah kunci 5 keberuntungan manusia. Yang pertama mutmainnah, yang kedua qanaah, yang ketiga rahmah. Ini harus dimiliki dan hindari 2 poin. Yang pertama marah, yang kedua adalah rasa takut. Maka saya simpulkan, hidup sehat walaupun ada penyakit simpel. 5 ini harus ada di dalam kehidupan kita. Insya Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, saya doakan sehat walafiat. Barokah rezekinya, keluarganya diberkahi oleh Allah, dan Allah melimpahkan kepada kita kemudahan-kemudahan hidup kita. Insya Allah, mudah-mudahan semua jamaah di sini dapat bertemu kembali dengan saya pada kesempatan yang akan datang di tempat manapun juga. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.